Mi wela ta un señora masha bunita, hende netjes, hende balente, un señora ku manera nan ta bisa ku ora bo wak e ta hasi su pafó limpi, e tin djes yu, nos ta hopi nieta ku nieto i nos tur ta stima nos wela i aki nan ta e kas ku semper nos tur ta reuní ora di algo i awe ku el hasi nobenta aña nos a bin uni hunto atrobe. Pa nos por celebra e bunita edad di mi wela. Awel ya e ta un emocion tambe pasobra ta 90 aña y semper nos tur ta pendiente. Tur e nietanan e tin na Hulanda y Aruba pero tur esunnan cu ta na Aruba manera ami nos tur tin nos bida pero semper akinan nos ta bini pa nos misa cajele. Y manera tin biaha nan ta bisa e ta manera un tiki tin biaha ta para no ami ta wak mi wela ta super bon ki ora mi yega ken mi ta e sa ken mi ta e ta kora hopi kos e ta kombersa e ta no e ta bon mi wela ta un hende duru fuerte e ta hopi bon ya si tin un deseo ta pa Dios dun'e mas bida y salud. Pa e por keda ku su yunan ku ta stim'el i pa nos tur ta huntu ya Paskua ta serka i Dios dun'el e bendishon i dun'e hopi aña mas di bida. Awel, ami ta sinti ku ku mi mama a hasi nobenta aña, ta tur aña nos ta bisa mamai tin ku mamai wanta duru, kome pa e salud, mamai ta biba hopi aña mas di bida. E ta den su rolstoel pero e por tòg hala dos stap bai baño pa tin biaha e ta kai. Anto nos ta hopi kontento di dje, hopi kontento awor ki nan nos ke pa e sigui un aña pa un aña sigui sigui. Pasobra nos ta hopi ègt kontento ku e. Nos ta dies ruman, nos ta kuater ruman muhé, seis ruman hòmber pero dos a fayesé. E ta zòrg pa nos bon si tempu nos ta yòn. E ta zunda, e ta wak pa nos bon. Bon sali ku bo sali, bon por yega madrugá. Mama ku mama ei ta para ei nana ku mi ta bisa wak ku ken mi a yega. E ta e ta bon e ta bon hende. E ku mi tata tabata semper nan a biba huntu. Ami sa di chikito kon nan a biba biba huntu. Nan nan tabata biba ègt bon i e ta nos tur ta ruman di e mama ku e tata.